Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем республикӑра ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫеҫ мар, чылай маларах пуҫланчӗҫ. Район-хуласенче уяв программи темиҫе куна тӑсӑлни йӑлана кӗчӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче, тӗслӗхрен, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернине халалласа авточупу иртрӗ. Раҫҫей гвардийӗн авточупӑвӗ пирӗн республикӑра ытти регионсенчи пекех кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнче пулакан ӑмӑртӑва Шупашкарти Мухтав монуменчӗ патӗнче пуҫларӗҫ. Тыл ӗҫченӗсем, вӑрҫӑ ачисем, шкулта вӗренекенсемпе Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче вӑй хуракансем вӑрҫӑра пуҫ хунисене сума суса чӑн малтанах астӑвӑм ҫулӑмӗ умне чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑрушӑ вӑрҫӑри ҫӗнтерӗве пирӗн халӑх калама ҫук пысӑк йывӑрлӑхсене парӑнтарса ҫывхартнине асӑнчӗ. Вӗсен паттӑрлӑхӗ паян та пире тӑрӑшса ӗҫлеме, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет терӗ вӑл. Ҫак кунсенчех Раҫҫей гвардийӗн регионти уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса хавхалантарчӗ.